ta'lam, innaka anta 'allamul ghuyub. Dhâbuna Ibnu Ruslan neng kitab Zubbad karo. Coma dhâbuna èkaghun èbâca malolo. Iyâ, apalagi ta' èpraktèkaghi dhâbuna. Dhâddhi ta' bisa. Padâ bân sampèyan andi' bherrâs ètana' malolo, kèng ta' pernah èdhâ'âr. Padâ bân nèka. Dhâddhi mayoritas orèng ka kitab èbâca kèng ta' èpraktèkaghi. Ta' bisa ghi. Dhâddhi rèpot-rèpot odi' neng alam dhunnya maraktèkaghi èssèna dhâbuna Allah Ta'ala, maraktèkaghi dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Nèka rèpot-rèpot bânnè ghâmpang. Coma orèng ta' èken-rèken cè' rèpot, kan sanèka. È kamma dhâbuna Ibnu Ruslan, "Awwalu wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi wistiqon." Mon artèna ghâmpang, tèng maraktèkaghi malarat. Dhâddhi manossa nèka kodhu èkaonèngè. Awwalla nyemma' ka Allah Ta'ala, kodhu kennal ka Allah Ta'ala. Ma'rifatul ilah bistiqon. Kennal ka Allah Ta'ala, sè songghun kennal, bânnè ca'an. Lha, ca'-oca'an kennal ka Allah Ta'ala nè, kan rèpot cara. Dhâddhi kasimpulan odi' neng alam dhunnya sè ra bhâi mon terro kennal la ka kasokan Allah Ta'ala, kennal sèpat-sèpat Allah Ta'ala. Bânnè ghun onèng, èrassa'aghi kakobâsaan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Èrassa'aghi kakobâsaan Allah Ta'ala sè tèbâ ka orèng laèn. Nè kennalnya. Lha samponna onèng kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan bân sè tèbâ ka orèng laèn, onèng nèka abuwâ senneng sampèyan. Asolat senneng, maca shalawat senneng, maca Qur'an senneng, sakabbhiyânna ibâdâh senneng. Nèka bhuru mètèra jhâ' sampèyan ampon ngartè kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Nè kennalnya. Ma'rifatul ilah bistiqon. Bistiqon nè sè maksod, ya, Allah Ta'ala nyèlènè ilmu kayakinan ka sampèyan. Bânnè ca'an. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," nè Qur'an. Bâ'na nyemma' ka sèngko', dhâbuna Allah Ta'ala, jhâ' kala' ya-kèya. Jhâ' kala' ghâbâghâ, bâ'na nyemma' ka sèngko', sampè' engko' nyèlènè ilmu yakin ka bâ'na. Nèka sè maksod. Ilmu yakin nèka bânnè ca'an. Sampèyan nganalè kaodi'ân akhèrat sè songghuna. Bânnè ollè mèmpè nèka nganalè, dhing-ngèdhing nèka nganalè. Nganalè kahidupan akhèrat sè songghuna. Nganalè kaèna'an dhunnya. Nganalè kaèndhâ'ân akhèrat. Nèka sè maksod, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Kè mon ghâbâghâ ibâdâh ta' bisa. Ta' bisa ngaollè ilmu yakin. Kamma contona orèng ghâbâghâ ibâdâh, "Assalamualaikum, assalamualaikum," adâ' pon manjhâlân. Bâdâ kata wirid. Lha mangkèn kaangghuy nembus ka ilmu yakin nèka, parsaratna kodhu atobhât. Sè ra bhâi mon ta' atobhât, ta' bhâkal dâteng ilmu yakin. Sedheng tobhât nèka kodhu bâdâ ghuru, tadâ' ghuru ta' dhâddhi tobhât. Sè ra bhâi. Makè la apal kètab saalam dhunnya. Mon tadâ' ghuru, ta' dhâddhi tobhât sè ra bhâi. Coma manossa kan ta' ngartè kan nèka. Èsoghu, èsoghu ghâmpang. Èkala' pangghâmpang nyemma' ka Allah Ta'ala, ta' osa ghuru, ghi ta' bisa. Nyemma' ka Allah Ta'ala, mon èkala' ya-jiyâ, ta' osa lèbât ghuru napa. Mon ongghuna ghi kodhu. Bâru mètèra bâdâ neng Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kassa' bâru mètèra. Dhâddhi sadhâjâ sahabat nè sè sabimbing Ghustè Nabbhi. Sè nonton Ghustè Nabbhi, can mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Mon mangkèn sèra sè nonton, ghi pawaris-pawaris nèka. Pawakèlla Ghustè Nabbhi nè sè nonton, carana nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Coma neng akhèr zaman, orèng pawaris-pawaris wakèlla Ghustè Nabbhi, Allah Ta'ala ètotop di permukaan bumi, bânnè tadâ' èsempen di Pangèran. Di Allah Ta'ala èsempen. Lha, carana mon terro katemmo nèka sampèyan jhâ' patangghung, maos istighfar, bân shalawat, sèyang arè malem, jhâ' kennal bâkto. Niat murni. Dhâddhi, sèra bhâi mon ta' atobhât odi' neng alam dhunnya, ta' bhâkal ngaollè ilmu yakin sèra bhâi. Atobhât nèka niat sè murni. Dhâddhi, mon carana tobhât, niat sè murni. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, èniatè sè murni, nèka dhâddhi bahan tobhât. Nèka emma conto niat sè murni, niat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Nèka jhâ' obâ dhi sampèyan. Kalakowan bhâghus, niat sè murni, niat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Kalakowan bhâghus nè bânnya' macemma. Ngèssaghi kalambhina na' bhâghus, ngèssaghi kalambhina kalowarga bhâghus, nolongè tatangghâ bhâghus. Kèng jhâ' masalah nyèdhâ. Nèng ngabulâ ka Allah Ta'ala. Maca istighfar, maca shalawat, asholat tengnga malem, sholat sunnah, bhâghus, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Mon terro onènga cara nyemma' ka Allah Ta'ala. Mon ta' sanèka ta' bisa, ta. Sè tamba arè tamba kalèro, mon sala niyat, tasèra bhâi. Sadhâjâ sè èkalako kèng karna alaksana'aghi parènta.